Mae yna le da I bobl llilio a gael help hefyd. Mae'r babell piws yn gyffroes iawn eleni yn newydd ar faes Eisteddfod yr Urdd. A'r syniad tu ôl i'r babell piws ydy bod o'n fan sydd yn fan saff, diogel, tawel I bobl ifanc ac oedolion efo anableddau dysgu ddod yma os da nhw isio amser I ffwrdd o prysurdeb y maes yr Urdd, bod o'n le diogel a saff iddyn nhw ddod yma ac I gael amser tawel ffwrdd o prysurdeb. A dwi'n bersonol hefo profiad byw hefyd, achos mae gen I fab. Dwi'n falch iawn ohono'r enw ifan sydd hefo anabledd dysgu. Felly croeso cynnes I bawb ddod I ymuno hefo ni. Mae o'n dda gweld yr Urdd yn croesawu pabell fel un yma. Dwi'n meddwl yn 2026, da ni angen bod yn gymdeithas sy'n gynhwysol I bawb. A dyna dwi'n meddwl sy'n hynod o bwysig I mi. Ydy bod ni'n fan sy'n cynhwysol I bawb a bod neb bod o'n croesawu pobl fan anableddau dysgu ac anghenion ychwanegol i'r faes yr Urdd. A bod ne ofod penodol os oes rhywun angen ar y maes ynde, ond cynhwysol ydy'r gair. Mae'n pwysig, da ni gyd yn byw hefo'n gilydd a mae'n rhaid I ni meddwl amdan y pobl yma hefyd. Ac dyma pam da ni yma heddiw yma. Mae'n pwysig i gyd I trio dysgu. Be da ni'n rhaid I ni wneud, wneud Cymru yn well I pawb.